Selâm aleykum, ürmetli teleseyirciler! Bugün iyünniñ on beşi, efirde Haberler vaqtı. Studiyada men, Alime Kaybulayeva çalışam. Ve şimdiki saatqa böyle malümatnen tanış etemiz. Qırım avtomobil yolları nasıl alda ve bu yerde tamir işleriniñ yekünlenmesini yollar hızmetiniñ inspektsiyası şahsen ziyaret etti. Qarasuvbazar sakinleri açuvlılar, bugünden başlap olarnıñ tuberkulöz dispanseri öz işini toqtata. Sarabuzda ise bala statsionar bölügi qapatıldı, buña ne sebep oldı? Rusiye prezidenti Vladimir Putin canlı bağ ketişatında Qırım köprü vaqtında ekspluatatsiyağa berilmekten ğayrı Keriç boğazınıñ eki tarafından da oña ketirgen naqliye ağlar da azır olacağını vade etti. Putin aytqanına köre, Qırım köprüniñ naqliye ağları, bu ayrı mevzu. Keriç ve Taman taraftan yollar qurumaq kerek. Keriç boğazından naqliye keçti rusiyeli eñ büyük qırıcı şirketlerniñ birisi Stroygazmontaj şirketi alıp bara. O iş adamı Arkadiy Rotenbergniñ şirketidir. Esas qurucı-montaj işler 2016 sene başlağan edi. Leyhanıñ umumiy fiyatı kontrakt boyunca 223 milliard rubleni teşkil ete. Planlaştırıla ki, köpür üstünde araba areketi 2018 seneniñ dekabr ayında açılacaq, demir yol areket bağ ise 2019 seneniñ dekabr ayında. Qırım Cumhuriyeti avtomobil yollar hızmetiniñ inspektsiyası çıqış merasim çerçivesinde Qırım yollarınıñ on bir uçastkasında tamir işleri yekünlengeni aqqında haber etildi. Bütün tafsilâtlar bizim nevbetteki levhamızda. Avtomobil yollarınıñ on bir uçastkasında naqliye şaraitleriniñ eyileştirilmesi içün bir sıra merasimler ötkerildi. Bozulğan yollar ve suv ağları tamir etildi, yollarnıñ kenarları ve razmetka etildi. Bunen beraber belgiler qoyuldı ve metaldan yapılğan divalar da qoyuldı. Сроки мы планировали данные работы завершить в прошлом году, но в связи с погодными условиями, которые нам помешали это сделать, раннее наступление зимы, нас вынудило сместить часть работ на весенний период 2017 года. Поэтому объект стал переходящий. Начат в 2016 году, завершили в апреле уже 2017 года. В частности, вот в марте месяце был участок переделан протяженностью почти 800 метров, был полностью отфрезерован и заново уложен верхний слой асфальтобетона. Мы требуем подрядчика качества, а качество можно только выполнять в определенных погодных и температурных режимах. Поэтому мы потребовали подрядчика работы в прошлом году остановить, а продолжить их в этом году. Qurucı şirketiniñ general müdiri Maksim Mihalap işler ketişatı aqqında tarif etti. По титулу текущего ремонта производились работы и были закончены в мае месяце. И порядка более 100 единиц, наверное, тяжелой техники было задействовано в данном участке. И более 500 человек различного направления, ИТР, состав, геодезисты, рабочие, машинисты, асфальтоукладчиков, катков и так далее были задействованы в строительстве. Соответственно, квалифицированные специалисты, которые проходили обучение и за границей и так далее. Qırım Cumhuriyeti avtomobil yollar hızmetiniñ müdiri Aleksey Safronov ayttı ki, bu yol plan boyunca yapılacaq. Верхний слой гарантии у подрядчика 4 года, на нижний слой 5 лет, на основание 6 лет. Это нормы общепринятые российские, утвержденные Росавтодором и Минстроем России, по которым мы работаем. Дорога прослужит достаточно долго, но после ремонтов необходимо ей заниматься содержанием, текущим ремонтом. Есть определенные требования и ГОСТы по данным мероприятиям. Межремонтные сроки, они определены нормативами. Соответственно, данная дорога отработает полный объем межремонтных сроков. Qayd etmek kerek ki, tamir işleri içün ayırılğan para 11 uçastkağa 3,5 milliard rubleni teşkil etecek. Amma para ayırılğan vaqıtta em de tehnologiyalar, em yolnıñ uzunlığı közge alına. Leviza Seytbilâlova, Sultaniye Mecit, Ervin Emiraliyev, Millet içün. Cumhuriyetniñ Devlet Şurasında vitse-spiker Remzi İlyasovnıñ reberliginde reabilitirlengen grajdanlarğa içtimaiy yardım kösterüv meselesi boyunca muşavere olıp keçti. Toplaşuvda icra komitetleriniñ vekilleri iştirak ettiler. Devlet Şura keçirgen monitoring boyunca belli oldı ki, reabilitirlengenlerge içtimaiy yardım kösterüv qanunı kerekli şekilde becerilmey. İnsanlar naqliyede yürmek imtiyazları olğanına baqmadan, olarnen qullanıp olamaylar. Daa 2016 senesi reabiliştirilgenlerge şeadetnameler berilmesi boyunca. qanun çıqarılması muzakere etilgen edi. Amma bu iş öyle de becerilmedi, çünki menfiy noqta-i nazarlar oldı. Рассмотрели пути решения этого, этого вопроса. Определили три направления. Один, одно направление – это самое легкое, как мы разобрались, это э, тот документ в виде приказа, который подготовлен Госкомнацем и направленный на согласование в прокуратуру Республики Крым и Министерство юстиции Республики Крым. А, в случае прохождения согласования, то использовать этот вариант, и э, Госкомнац как бы будет выдавать справки эти. Два других варианта связаны э, с политическим решением в одном случае, как особенность Крыма, потому что 1991 года а, действовал закон, все получили, как говорится, соответствующие удостоверения, реабилитированные уже, но мы только в Россию вступили в 2014 году, а, на нас этот э, закон как бы не распространяется, и вот в этом случае необходимо какое-то решение. Может быть, оно будет политическим. Ну и третий путь, э, все-таки пойти по пути внесения изменений а, в закон либо а, Республика, Республики Крым, либо же, как э, нам рекомендуют, или, как говорится, советуют, федеральный закон, что, конечно же, достаточно объемный, объемная работа, долгая работа и, как говорится, что нежелательно, в общем-то. Milletlerara munasebetler boyunca Devlet Şura Komitetiniñ yaqın vaqıtta keçirilecek muşaveresinde bu işniñ neticesi çıqarılacaq. O iyünniñ 21 kününe planlaştırıldı. Qarasuvbazar şeeriniñ tuberkulöz dispanseri öz işini toqtata. Bugün saba yerli sakinler ve idare hadimleri böyle vaziyetniñ sebebini sorap bilmek içün toplaştılar. Ekimler öz iş yerlerinden ketmege istemeyler. Amma Sağlıq saqlav nazirligi bildirgenine köre, bina qazaiy alda buluna. Mevzunı mühbirimiz Nuriye Azizova devam ete. Dispanserniñ tedaviylev binaları eksirgen hatıra abidelerini añdıralar. Yağmurdan aqqan suvlardan qalğan tamğalar, eşilgen divarlar ve fanera qaqılğan pencereler. Binanıñ içi daa ziyade acınıqlı alda. Bir zamanları kafel olğan yerde tsement yamaqlar, bozuq santehnika. Qara qışta ekinci korpus binasınıñ damından şifer qoptı. Endi yağmurlar tamam binanıñ içine yağalar. Tünevin hastahanege teşkerüv keçti ve böyle qarar çıqarıldı, bina qazaiy alda buluna. Bu sebepten nazirlik hastalarnı acele sürette başqa bölüklerge çıqarmaq aqta emir berdi. Hadimler öz iş yerlerini coymağa istemeyler. Olar binanı tamirlep, tubdispanserniñ işi devam etilmek kerek, degen fikirdeler. В том-то и дело, что вопрос именно в том, что бы его отремонтировали и все сотрудники э, сохранили свои рабочие места. Вот, именно вопрос в этом. Конечно, э, тут э, люди очень беспокоены этим вопросом. Вот. Естественно, они намерены бороться, все намерены бороться за сохранение рабочих мест, потому что, в принципе, это ну, жизненно необходимо продолжение работы. Hadimler bu al aqqında evelden haberdar olmağanına çorlanalar. Çoqusılar içün bu apansız bir haber oldı. Hastalar da hastahaneniñ işi toqtatılğanına sevinmediler. Он нуждается в ремонте уже давно. Нам обещают из года в год сделать ремонт, но естественно, что деньги не выделялись или никто не делал. Но в этом году вообще запланировали э, капитальный ремонт отделения. Приезжала комиссия, была создана. Они составляют на данный момент, может еще не составили полностью, но уже точно, что составляют смету на ремонт отделения. Неделю уже ходят слухи, больные между собой, они созваниваются с другими диспансерами, естественно. И они сказали, от них мы слышали, что якобы их хотят куда-то переводить. А вчера, а вчера нас поставили просто перед фактом. Я, ну, например, против, потому что здесь и лечат нормально, и под присмотром врачей, и никаких, ну... Я слабохарактерный человек. Сейчас выпустить меня на волю, назад привезут, там друзья, товарищи пойдут опять водку начнут пить. То есть лечению конец настанет. А здесь я под контролем, здесь у меня все в порядке, лечат в порядке, все. Lâkin Sağlıq saqlav naziri Aleksandr Golenko aytqanına köre, hastalarnı böyle binada tedaviylemek olmay. Hastalar ve ekimler bu binada bulunması havflıdır. Bunen beraber Golenko qayd etti ki, hastahaneniñ işi toqtatılğanına baqmadan, ekimler işsiz qalmaz. В Белогорском районе вчера мы послали комиссионную комиссию из специалистов и медиков, и строителей, и по технике безопасности. Там аварийная ситуация в здании, катастрофическая ситуация, в которой нельзя ни лечить пациентов, ни находиться работникам. Поэтому сейчас нами предпринимаются меры и готовится приказ о приостановлении работы в этом здании, в этом корпусе. Пациенты, находящиеся в Белогорском районе, будут направлены в Симферополь, в Керчь, то есть в находящийся центр фтизиатрии и пульмонологии. У нас объединенная противотуберкулезная служба в Крыму. Мы создали такую организацию, которая объединяет весь вот этот сложный, проблемный вопрос. Это фтизиатрия, лечение и профилактика туберкулеза. Лиля Веджат, Нурия Азизова, Эрвин Эмиралиев, Millet içün. Oşağan bir vaziyet Aqmescitteki Sarabuz qasabasında da oldı. Ekimlerniñ yetişmemezligi sebebinden mında bala statsionar bölügi qapatıldı. Evelsi müessisede nefaqağa çıqqan ekimler çalışa edi. Al-azırda ise patsientlerge çıqış brigadalar yardım bereler. Tafsilâtlıca Ayşe Şulakova tarif ete. Sarabuzda yerleşken statsionar bala hastahaneniñ qapatıluvı cemaatçılıqnıñ diqqatını celp etti. Şimdi ise bölük işi toqtatılğan soñ, beşten ziyade köylerniñ sakinleri statsionar şekilde tedaviylenmek içün Aqmescitke barıp yatmaq kerek. Bu 20 kilometrden ziyade mesafedir ve er kesde maşina yoq. Kiçik balalar ile cemaat naqliyesinde çoq kezmeniñ çaresi yoq, dep şikâyet ete yerli sakinler. Если вдруг детки начинают болеть, это сразу направляют в Луговскую больницу. На Титова никто не берет. Даже хотя бы и СНИЛС, и все есть. Хочется, конечно, правда, разобраться вот в этой ситуации, чтобы там не ездить с детьми в город на лечение, ну, чтобы хотя бы у нас здесь лежали. Bala bölüginde 20 yataq yeri bar. Balalar Aqmescitke barmasın dep, bu yeterli edi. Hastahane ise özü rayon statusını taşıy. Bu sene hastahane öz 90 yıllığını qayd etti. Beş balalı ana Tatyana Vязovskaya aytqanına köre, statsionar bala bölügi endi çoq yıllar devamında kergin alda buluna. O kerekli donatmalar ile temin etilmey. Mefruşat yani mebel çoqtan eksirdi. Мы сами лежали в больнице с ребенком, и мы видели, какая-то там полы же почти живые, под тобой ходуном ходят полы, кровати старые. Вот. Ну, а персонал, маленькая зарплата, и что самое, это самое главное. Надо увеличивать зарплату, тогда пойдут люди и не будут закрываться вот подобные учреждения. Bugünki künde çıqış brigadalar hastalarğa ambulator yardım köstere. У меня двое детей. Вот сейчас младший немножко приболел, и мы пришли в больницу, и неудобно то, что детское отделение закрылось, придется ехать в Луговскую, а с двумя детьми это вообще очень накладно. И пока младшая в садике, нужно успевать и туда, и туда. А тут все как бы рядом было. И что теперь делать, это вообще как бы очень большая проблема. Evelleri köy statsionarında nefaqacı ekimler çalışa ediler. Olar işten çıqtılar. Şimdiki zaman ekimlerni deñiştirmek içün mütehassıslar tapılmadı. Bu aqta matbuat konferentsiya çerçivesinde Sağlıq saqlav naziri Александр Голенко haber etti. Два врача-педиатра, которые были, к сожалению, несмотря на наши уговоры, уже уволились. Спасибо им, что не проработали, потому что пенсионеры, инвалиды, они работали. Но тяжесть труда и ответственность, по всей видимости, уже превысила их физические и моральные возможности, они уволились. Sağlıq saqlav naziri Александр Голенко ayta ki, statsionarnıñ kiçik hadimleri yerindeler, donatmalar da qaldı. Bölükniñ işi ise bala ekimler olmağanı içün vaqtınca toqtatıldı. Мы сейчас предприняли все меры для того, чтобы направить туда врачей, найти, и приглашаю сейчас врачей-педиатров. Может, у кого-то есть, у неравнодушных людей родственники, может быть, есть друзья, которые еще не трудоустроены врачами и хотят работать на благо людей, то мы приглашаем туда. И более того, если этот человек до 50 лет, мы даже дадим миллион рублей на то, кто туда приедет работать. Александр Голенко vade etti ki, ekimler tapılğan soñ statsionar öz işini devam etecek. Tibbiy hadimler ve ekimler yetişmemezlik meselesi tek Sarabuzda degil de, bütün Qırım boyunca başqa tibbiy müessiselerde de bar. Şimdiki zaman cumhuriyette 7500 ekim çalışa. 970 mütehassıs yetişmey. Nazir haber etti ki, şimdiki zaman Sağlıq saqlav nazirligi mütehassıslarnı Rusiyeniñ başqa regionlarından ve Ukrainadan işke celp etilmesi boyunca faal çalışa. Endi Zemskiy doktor adlı programmasında 50 insan iştirak etti. Bu sene ise olarnıñ sayısı daa ziyade artacaq. Ayşe Şulakova, Umer Mustafayev, Millet içün. Aqmescitte üylege yaqın Yalta aylanma yolunda yol naqliye qazası yüz berdi. Yüklü MAZ kiçik maşnanı tam manada ezip ketti. Kiçik maşnanıñ aydavcısı esli-başlı erkek edi. Yol qazasınıñ sebepleri şimdilik belli degil. İçtimaiy ağlarnıñ qullanıcıları vosmörka arabanıñ aydavcısı aylanğanda eki bütün olğan sızıqnı keçti, dep yazalar. Qırımtatar halqınıñ tarihını yañıdan tiklenilmesi ile yaşlar oğraşa. Bu işte parlaq misal olaraq Qırım müendislik-pedagogika universitetiniñ studentleri ketirmek mümkün. Olar malümat menbaları olmağanına baqmadan tarihnı az-az yañıdan tiklenilmesi boyunca ilmiy işlerni yazalar. Qırım müendislik-pedagogika universitetinde bugün tarihiy fakultet studentleri diplom işlerini qorçaladılar. Lilâ Vejat tafsilâtlar ile. 1941, 44 senelerde nemse-rumın işğali devirinde Qırım ASSRnıñ yaqılğan mesken yerleri. Bu tarihiy fakultetiniñ dörtünci kurs studenti Karina Bokovanıñ diplom işniñ mevzusı. Diplom işi degerli seviyede qorçalandı, em de ocalarnıñ, ilmiy hadimlerniñ ve o deşetli vaqialar şaatlarınıñ diqqatını celp etti. İşniñ esas maqsadı, bugünki künde yaqılğan mesken yerlerniñ episini ğayrıdan tiklemek. Kelecekte de mevzu diqqatsız qalmaz. Devamlı iş ketişatında 127 yaqılğan köylerniñ adları tayinlendi. Olardan eñ bellileri, Ulu Sala, Çayır Laki. Student bu iş pek mürekkep oldı, amma neticede er kezni quvandırdı, dey. Я работала, в основном это был архив, однозначно, так как, ну, нет много статей научных, каких-то работ. Я бы очень хотела, чтобы эта тема все-таки получила огласку, ее реализовывали дальше. И я же, как будущий учитель истории, хочу, чтобы уже в следующем году, в следующем учебном году мои учащиеся, например, моя школа уже знала об этой дате, уже были какие-то посвященные дни памяти, открытые уроки и просто классные часы. Qomşu cumhuriyetlerde postsovet devrinde büyük iş becerilgen edi. Neticede reyestrler ve vesiqalar yaratılıp, tarih yavaş-yavaş tiklenile edi. Ulu Vatan cenkinden yetmişten ziyade yıl keçti, lâkin şimdigece Qırımda yaqılğan köylerniñ ögrenilüvi ile bir kimse oğraşmay. Я встречался очень много с органами государственной власти, ставил данный вопрос, активистов направлял по различным направлениям, чтобы искали по крупицам тот материал, который нам необходим. И вот, в конце концов, мы обратились в руководство инженерно-педагогического университета с просьбой о том, чтобы начать писать дипломную работу, чтобы это было научно, чтобы об этом все знали. Те, которые были участниками Великой Отечественной войны и партизанского движения, их совсем осталось мало. И вот мы по их словам, по словам очевидцев, собираем тот материал и составляем, значит, сборник, книгу для того, чтобы передать молодому поколению. Это актуально, чтобы молодое поколение не забывало те страшные дни, события, которые пережило наше старшее поколение, отцы, деды, братья, сестры. Teşebbüs adlı cemaat teşkilâtı cenk yılları zarar körgen er bir mesken yerde abideler yaratıluvı boyunca leyha azırlandı. Endi teşkilâtnıñ azaları, akimiyet organları bu işke qol tutar, dep niyet eteler. Bugünki künde endi 1941-44 seneleri yaqılğan mesken yerlerniñ adları berilgen cıyıntıq yaratıldı. Tarihiy ilimler doktorı Vladimir Polâkov qayd etti ki, QMPUnıñ tarih kafedrası aqiqiy leyhalar yaratıluvına öz issesini qoştı. Мы все более нацеливаем кафедры, факультеты на выполнение реального дипломного проектирования. То есть это не наука ради науки, а наш труд должен быть востребован. И вот то, что произошло сегодня, это первая ласточка, можно сказать, даже в университете, когда дипломный проект был долгожданный, его ждали общественные организации, ждал весь Крым. По результатам этого исследования будут дальнейшие подвижки. O deşetli faciadan soñ endi 76 yıl keçti. Amma onıñ qurbanları unutılmadı ve unutılmaz. Faal yaşlarımız olğanı sebebinden tarihınıñ qara saifeleri iç bir vaqıt tekrarlanmaz. Lilâ Vecat, Ramazan Alivapov, Millet içün. SSRniñ halq artisti Aleksey Batalov 89 yaşında fani dünyanı terk etti. Aktörniñ ömür arqadaşı evel bildirgenine köre, Batalov ayağını sındırğan soñ eki ay hastahanede bulunğan edi. Soñra onı reabilitatsion merkezge keçirgen ediler. Aleksey Batalov icra etken birinci rol 1944 senesi çıqqan Zoya adlı filmde talebedir. Umumen aktör qırqtan ziyade filmde çıqqan edi. Şinel, Tri tolstâka ve İgrok kibi üç filmde o, rejissör kibi çalıştı. Halq artisti unvanını o 1976 sene qazanğan edi. 2008 senesi ise Aleksey Batalovnıñ şerefine Bugulminskiy devlet rus drama teatrini adlandırdılar. Dinozavrı v Krımu Nikita nebatat bağçasınıñ ilmiy müzeyinde tamam böyle serlevalı sergi açıldı. Anda yırtıcı dinozavrlarnıñ izleri, taqleti ve qafalarını körmek mümkün. Merasimde bizim televizion taqımımız da bulundı. Dinozavrı v Krımu Borisâk adına paleontologik institutı ve Nikita nebatat bağçasınıñ leyhasıdır. Sergide taqdim etilgen çeşit eksponatlar meraqlı deliller aqqında tarif ete. Rusiye İlimler akademiyası paleontologik institutınıñ müdiri Aleksey Lopatin tafsilâtlıca leyha aqqında tarif etti. Yaqınlarda belli oldı ki, zemaneviy ösümliklerniñ bir çoq gruppaları dinozavrlardan kelmekte, olar ise 70 million evel asıl olğan ediler. Это научно-популяризаторский и одновременно культурно-просветительский проект. И его концепция наглядно показать, что многие из окружающих э, нас растений э, имеют столь же почтенный возраст, как и суперпопулярные динозавры. Э, соответственно, мы хотим на нашей выставке показать, какими были динозавры, как они жили и какие их окружали растения. Те растения, которые растут в ботаническом саду, на гинго, на магнолии, это все современники динозавров. Но и не только кедры, секвойи, но и самые обычные сосны, пионы, лютики, кувшинки – это все современники динозавров. Qayd etmek kerek ki, 1945 senesi Qırımda Beş Qoş dağnıñ yanında utkonos dinozavrnıñ cesedi tapılğan edi. Olarnı sergide taqdim etilgen yırtıcı ayvanlar aşay ediler. Eksponatlar arasında balaban tarbozavr belli olğan reks tiranozavrnıñ eñ yaqın soyudır. Это тарбозавр-подросток. Естественно, он питался некрупными динозаврами. Это взрослый тарбозавр. Самые крупные особи тарбозавров а, имели размер 12 и даже 14 метров. То есть э, они были столь же крупны, как и американские их родственники тиранозавры, которые получили в массовой культуре название Тирекс. Bu sergi ğayet rağbetli oldı. Eñ küçük ziyaretçiler de dinozavrlar kim olğanını bileler. Это существа, которые жили на планете очень давно, 500 лет назад. Они были большие, у них были э, зубы огромные. Они были хищными и травоядными. Тут очень много чего познавательного. Например, я не знаю, что в те времена были такие большие семена. Не знаю, что скелеты динозавров будут настолько большие. Sergi sentâbr ayına qadar çalışacaq. Böyleliknen bütün yaz devamında qadimiy ayvanlarnıñ cesetlerini körmege istegen insanlar sergige davet etileler. Leviza Seytbilâlova, Sultaniye Mecit, Umer Mustafayev, Millet içün. İlânğa keçemiz. İyün 24 künü saat 11-de Ulu Üzen köyünde köydeşler körüşüvi olıp keçecek. Bunen beraber körüşüvge em de Quru Üzen, Tuvaq ve Küçük Üzen köyüniñ sakinleri de davet eteler. Şimdilik bu episi malümat saat 21.30-da ise Nariman Tarsinova kelecek haberler informatsion programmasında yañı yüz bergen vaqialarnen tanış etecek. Aynı şimdi ise Meraba Ramazan programması canlı efirde taqdim etilecek. Biz ile oluñız, körüşmek üzre, sağlıqnen qalıñız.